Wa salamu para bini sabana mamua. Kalau bercanda orang kayo la palina. Ibu aku langgar jo piti nanyo tanyo kita dikendang badan deleno. Kakasoden tabakan hati. Kadang tani na payabi. Sama-sama lang tenda pebini. Ondema tantang kapiti. Kini ko baru dan rasakan. Abangan dulu mendekatokan. Baru matang jo bukanlah ringan. Indah semudah memedik tapak tangan. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat dalam saudara wassalamualaikum sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran ada basu innalladzina kadzabu akhirnya itu puasifat dan apa nanti cilako pertama takabu kedua panuto takabu aja sombong biasa rupa jo kalau dipakai sifat anu segala ibadat pahalonyo ampuh pahala ditolak tidak diterima takabu jo sombong jo kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak aja tua kangara yang menampu sarugo dan sangat sulit antah ko kapabali hujan kalagi antah ko tarapuang batu di laut oh antah ko wado to tasapi ka dalam lubang jarum pijai oh satana pulau kari jubai mangatokan hawa abagana niki oh mangatokan bagana tio minit tetapi magarega di balik buki inanendak data dan dijogau iko otanyo gadang apa ombak dilawi mangatokan awara kayo la cukui manarwa kana mihla bai pimpi ame jo perak la basupi sampai lali jadi tukar rupi kilo de banyinji sabi joraji pinggal gadang dari padopan oh sabuanyo lagi nana ka dalam sidang apa lagi kita berada di dalam minang oh ini minang kabau ada kambang ada hujan talapu ada panen talapu oh dimasuki nilai di mana ko malang limau lala karano binalu jumpa di papi di dagang lalu ada orang datang ada keliru lah bini yang ada kata basapu lah bigali de goyang baju de karah kakara de goyu kagoyu de aco bakara lah hilang malu kalau tak ingin ayah jo ibu babi nantu balu lah pada be cucu itu lanan mandi iyo de ayah la jo ibu
kanyo iyo mati nalah kamu iyo lagi dalam itu oleh mahal dalam laiku oleh mahal la ilaha illallah nadiya jowinya nabi masasarungo alamatiku pengaji lagi dalam itu oleh mahal selamat lainyo nyawa dengan kulangka Allah selamat lainyo tubuh ditarimo iyo wahai sahabat Naso Odaro Kambuang lainyo iyo ay taputoy Otago taputoy nan sa kanji Iyo menajatan ba Aso ako nagirekan kami Allah sutaba Atanyo dengan ditajo la ilayang Iyan di bukoba Asamo tapi di paket Kanala kami ba Aduh katopan ng singala Iyan ay karununto Otayo tarimo kasi banyak iyo ay tarimo Osuko nelayata Iyo dari badai kor Ornado dari lawan Alayo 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 ya Allah ya la ilaha illallah ya mulai Nabi Muhammad dia kekasih Allah dan amin Allah Allah dan tolak lakanyoka kamilan berdoa dia boleh perkara pengajian dan amin Allah Allah pengajian torikan pengajian orang pengajian tasawuf laikan jadi hijau tentang dua salapan larinan tolak tanyo nilai ampe nilai diriyo wala ampe dah ahlanyo nilai ampe landilo wahanan dun tanah lade pareso nilai kulilar jodoh yang murek saratul tulangyo nilai tantang lade tubanan nande tolan lade maraso ay kulilar na alatan cerdik la siapo kana manggago jangan nyola buala siapo manjago jangan putus na siapo pulo manggago tulang la janaramu siapo pulo na manjago kiro la bahito tanyo tanyo
Desa Bana Labana Badirkan kami nama sangat tanyo. Tetapi bahasa Baradun sana lalai buwe lah mintaro. Desa Nintaro lajo kami akan mengaji doa. Di akhir pengajian barulah dijawab tanyo. Balakaro pengajian. Apakah jodoh? Olah oe saudara kali dan doa para karunya dari disambung. Dapat didoman di paham nasakun di angin bati yuk di ombak lari basabun. Keputusan paham supaya nak jazam nak jangan kaji surah kaleleran. Tak dapat dikandung lama ciciran. Harus diujan dengan ladi hati awal. Lalai air di cawan kita curahkan. Harus diburu antara bangga di hutan. Olah punai di tangan kita lapekan dende. Itulah misal rupa pengajian. Adunan banyak tahulah keputusan. Kalau itu kenal pikir olehmu. Allah sabuah hati surah natantu. Yoman Arafah dengan kabur. Ondelan mana Arafah dengan nafasahun bakat de Arafah dengan Rabbahu. Siapa mengenali akan dirinya seolah mengenai akan Tuhannya. Dipahamnya hadis baitulah lelo akan begitu pikir olehmu. Kalau begitu janganlah lupa tuntutlah kaji danlah diri nanya tu. Allah sebenarnya diri dia tentu dan inyo. La ilaha illallah jo kalau dibaca. Kulimanan nambe janganlah lupa nende. Ya kulimahlah mulu para tamu. Ayah berdia menjadi kesigajo. Itu punang tasa kulit dagingnya. Allah ure batulang para pubalimpo. Bahati bajantu ang dipandang barupo. Oh bahati bajantu pandang baru po nere patul hakikat sama to. Aku lima ilaha janganlah lengah. Dia itu tubuh ayat sabita. Ia itu rohani nyawa yang jinak. Pandang tahanmu dirandam tabasa. Jauh padunya pasal berubah. Alaikatnya tetaplah dikuntam tidak baca. Bukan lain nyoja belai jika iolai pun bukan. Belai bukan lagi nyomino. Belai bukan lai nyomakan. Belai lagi jojako lagi kato iyo kan jangan La supaya lai nanya to iyo lai nang si ujudan. Lekanan labadul iyo dogo oleh kaji iyo ungan. Lagi kagila iyo nyobana osa dalam lai nyodalam. Kasano layo pulanyo olay apilayo ko pada Lai kasa to iyo lai pulanyo osagalo layo ala
limah iyo lai Allahu tenan lai handala iyo lah ingin dia itu hai lai baranamu lasiyo jut lada iyo nyomuhat denan delai wujud lada iyo tolak delai hati nan johaya lai papa bersama tu baik kurang lai nyo ingin delai jangan layo kana misal oh salaku layo ibarat Lasa buah la iyo caramil Denan lai handa la iyo lali Laisan la buah la iyo caramil Denan lai handa la iyo lakeka Inan sarang la iyo caramil Ojo kalau telah ketimbang Lai ayana karojia Nelai misal la iyo nyotara Dengan ayat lada iyo sabita Cara milai nanti bayar lada iyo nyowado di dalam lai jarami Denani yo ai siyo junam Denai namo la iyo nyoyaki Delayana pun orang oleh dengan delay bajarami Lai iyo jut la iyo nyobohat Denai namo lai nyokodim Obahagi tunai gonala misal Okan ganti lai nasaka Baitulah misal karena kantina saka Lai ulang ka guru Ulang lada ka guru Nakambala surah lain nanya to nyawa lah dengan kulima Ya itu kulimah Ya itulah kulimah La ilaha illallah keputusan paham kalau lain masa Alamat santoso Alamat lada santoso Lapalangkah raja Adi angin batiyo pala perahu batulah Langkah salangkah Di langkah salangkah Jangan kanan Adi ambua sahambu Adi ambula sahambu Sahimbau sudah Nyawa malayang Nyawa malayang Lataru kota bukan Batamu yonan jodohan Iyo jalan kadai yang enak Di dalam yonan desa rugo Iyo kampunan yang enak Iyo ahayo desa pada iyo ditolanai la sudaro Dari soal iyo pengajian Sakiada ulu deh kami baju Sekian iyo malah duduk dari kami iyo nandadu Imano rekan kami Sama-sama tukang curito Yaitu Mister Batai Tornado Ngai bari namo Sudah iyo baju itu di hadapan itu nande basamu Iyo di dalam padu itu bali Allah sudah debatanyo Alamana masalah dekan tanyo iyo desa pantajanku Iyo tetapi nan dipaketkan kadiri kami onan batu Ketopan iyo singgalan Yana sadam batarajo Tarimo
naik kasih banyak. Iya tanya suka. Ada nenek atas sepedanya dari tunsanak nala saudara. Mandang ayo tenalai putih tanyo maramang putuyo dibuenyo. Marasuri tak diniati kasua batanan de kami nambadu. Tetapi oba kamanyaku. Oba adi kami de kamangatu. Kami salah kutu kasih lawan. Salah kutu kanala curito. Tanyo yo debatanyo iyo biaso sajo. Alaman jadi yo de pakaian de kami de tukang curito. Iyo nandun sana de tanyo kan di hadapan orang ainan basamo. Pakaro yo denan pengajian. Iyo di bidang agamo. Pengajian orang yo de tarikat pengajian orang tua. Memang torikat yo sataria iyo samanja ai dahulunya. Ia ditantang tubuh wasalapan. Iyo dun sana tanyo. Layo ampe nala di luar. Iyo nantolan yo de pareso. Ia itu kulikan layo dagi yang korek sarato jo tulangnya. Iyo ay kulina jangan tabi asia po banayo nan manjago. Oh dagyang yo lenate jangan hancur siapa puno nanti manjago. Iyo tulang jangan ramu siapa yo banayo desa tepamanyo. Ayure lena jangan putus siapa puno nanti manjagonyo. Apa banayo sifat Tuhan. Terjalio di sana. Sifat Tuhan lah dikuli. Iyo apa ngapono. Sifat Tuhan nanti daging ngapuyo banalah denamonyo. Terjali sifat Tuhan lagi ore denan lebagai le manopolo. Terjali sifat Tuhan nanti tulang bagai manopulo yo de bunniyo. Sabana-bana di pengajian. Iyo nantolan pareso. Oleh mayo sabalun kami jawab iyo tolanan di paratanyo. Labia yo nanda ulure la yo maapai kami pinto. Di susu jario nasa pulu sabali naniyo juga palo. Maalum yo orang di tobo olo ahadi torikat tuo jo mudo. Oh ali torikat nanti nyobana sabana badari saja dulu yo. Tasabun torikat satari samanja dari guru-guru tuo. Bagi kata orang minang juo. Iyo kanado nan mangato. Oh indah naladi ni jari mani tapasang cincin de paramato. Ko indah de nalepa dolahe ato yo de nande tapasang nyo. Ko indah nani oai pato sandi yang tatakat nyo de baeko. Ko indah iyo nan pato bari makan pae kami baduo. Iyo karano de nyo kami di dalam anak ay mudo-mudo. Memale anak la mudo mata kami kaduo dan laduonyo. Iyo moyo de nana balum iyo sa tahun ay de jaguanganyo. Dinalay paridan de la izin kami baduo menjawab petanyo. Iyo disusun jari sa pulu asa bale iyo ay do kapalo. Dinalay engalana bismillah kami yo de menjawab petanyo. Supaya na dapat la de berkahanyo iyo de kito dan kasamo. Oh biane kami la de membaca walau kita mendengar
balakannya menurut nanio pengajian nakanio terima kulina jangan jadi tua doe de manjago sayo de sahabat iyo nan anam balenangko de nalai ape naladi mungko ampe iyo di balakanyo ampe iyo naladi kiri ampe nang pulo hadi kananyo iyo itu nan manjago iyo akan sama tomato ade nalai kulit jangan cabai ai itu de panala kesapamnyo sarato tulang na jangan rapu itu orang nan manjago ade nalai urek nak jangan putus iyo demikian de nyobolo wala taraka syai'un illa biiznillah takkan bakar sawatu juwa melainkan izin Allah sama Tuhan itu ini nalade dalil iyo akan kamangatu kulinan itu na jangan cabai kalau keindah kehendak Allah sama kalau ilai cabai kalau Allah akan aja biasa terjolia sifat Tuhan di kuliah itu azim karena monyo ada basaran de maknanya tertulis sifat Tuhan di daging danga yo dekan pulo iyo simak abadna iyo nalasi karangananku ayat itu bernama de hakimun iyo koko samparono terjali sifat Tuhan di ore iyo muhyun kana mono tertulis sifat Tuhan di ure kekuatan maknanya apa itu banala denyo bana sifat Tuhan terjalilah di sana tertulis sifat Tuhan dan ditulang muhyun menghidupkan artinya ama anak iyo muhyun menghidupkan bana maknanya iyo wala dijawab oleh sapanya nyotanyo iyo satu tanah atanyo lah 10 jawabnya malahi iyo kami tidak mengurangi kami tidak pulo malahi iyo anca mengurangi rasa kasih sio odelayo wala lako sanang hati tuan badailah tornado tentu tukang lana silau di timpo iyo perkaro kita nanti lakana itanyo tentu kahbatanyo bolo nanti dalam lakana dakwah tentu kami mendakwah pulo tentu iyo lada kana dolan lada raya uta kampuhnyo ade tantang kuli joda kiangure sara tulangnya kita tahu itu lada nyobana akan ladi tambah tanyo lade pahe dahalanyo kuli apo bana lapahe dahanyo ai depae dahalanyo dakyang lapate manuh depae dahanyo lade pahe dahalanyo ure iyo batanyo tan pulo lepae dahalanyo tulang iyo bagai manuh pulo apo bana lapahe dahanyo de Muhammad labiri kito kiro lada bahi tuhule kami mama sangat tanyo iyo indah panjang indah aduh bajelo desa bari lai janting kasani tiada jangan lupa lale tolong la bayar kontan iyo utang lai nanado lena kami lai jodanya iyo lai basamo samo ini la bagi dola mala bata laka ilunyo janji ada peganto mungkin Allah tibo pulo adelai Allah tibo banayo sekarang naiko lai tantola di burla barang sado ai takao Allah supaya lai barang tau lenak sanang
lan hatinya Lalu kayo pane iyo lena nyorado Karato dari lainyo iyo lah kati populo Lagi kolan boninyo Dari kapilan maduho Jauh jalan manjalan Caki basilau Senang bahimbau Baitulah padusana Iyo basudaro Baitulah padusana Iyo basudaro Jabi si bulu ayam kadang rapi kadang marangan Ketik salah biasa kaki duran kadang apa iyo dalam undiangan Bakak jobaradi Dakit mangkok kabera Balaki jobabini Jauh mangkok kasaya Baku manggala ketika lain dinanti do pada bersama menangi Tanyo badanyo nasib kamu jua Ringan di jinjang beri pikul Nyampang ketungke membawa raba Tunggak tua tanpa beransuagu Daul bayi sairing jalan Kini pulang Raso basimpang Ada iyo basudaro Sama menjago sarung baru Oh salamu hidoi roda baputa Namun karena si tantu batuka Biasi bulu ayam kadang rapi kadang marangan Ketik salah biasa ketiduran kadang apa iyo dalam undiangan Pada kajo barati Daki mangkok kamera Pada kajo barati Jauh mangkok kawan Bagu manggala ketika lain dinanti do pada bersama menangi Tanyo batanyo nasib kamu jua Ringan di jinjang beri pikul Nampak tungke membawa raba tunggak tua tanpa beransuagu Daul bayi sairing jalan Kini pulang Raso basimpang Ada iyo basudaro Sama menjago sarung baru Ada salamu hidoi roda baputa Namun kena si tantu batuka Karena mua panjang mungkin kabar jelo-jelo Nilai lola di punta lesa kadang lepot rondo Nanti ambil lainnya saja lain kadar kanapa gunung Kini kan tak lah orang rantai Dari lainnya jual Karena orang Riau wala pulang nyujuh Selamat lainnya datang lada selamat lada kasuh Di Bali oleh bagadai nasi yola di Tano Pulau Nilai dari todo akan lada ke Tuhan yang ngasuh La supaya lane Bali yo tak buka juo rasa kinyo Nangka Bali ina murah di mahaju lada juanyo Ini yola di ibu Yola irama lada nyodan tuk del sekedara intermiso Niko lada bunyi nyoka
jago la jago mato Ate karama apla diminta kepada yola baik itu lana hiburan yola dibu ene sebagai intermezzo Mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya kalau dia teman biasa dariku bukan untuk kau sabar di dada rasanya sudah pulang kau bilang sahabatmu hanya teman biasa di balik meja kakimu mendongeng mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya kalau dia sudah janda kau memang buaya pandai bersandiwara kalau hanya aku mengapa ada duda mana mungkin lagi maaf aku berikan sakit hati ini aku sudah tak tahan mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya mana ku percaya kalau dia teman di WA muak sabana muak para bini sabana memuak Gala bacandola orang kayola malina Iko aku langkara jo piti nanyo tanyo indah dikendang badan deleno Takaso den tapakan hati kadang tani napa iya bi sama-sama langan dape bini ondema kancang kakiti ini ko baru dan rasakan Akonan dulu mendekatokan baru matang jo bukan laringan indah semudah memedik tapak tangan akulah pada tamu manis-manis saja akulah kedua kalau banyak nan mintanya akulah ketiga kalau beraso di narako akulah selanjutnya namu wakilo muak sabana muak parang bini sabana memuak Bagalah pangababa Da'ala pacandola orang kayola malina Laja kita balaga lah pacando jawin anakan tembak Ikaw maju pulang karayo Piti-piti hinanyo tanyo Indano tenggang badan deleno muak sabana muak parang bini sabana memuak Laga pangabalaga Ala pacandola orang kayola mandada la pacando orang kayo la balinda Apa soden tapakan hati kadang tanya napa iya bi Sabana malakawan nape gini ondema kancang kakiti kini ko baru dan naik rasakan dulu mendekatokan baru matang go bukan laringan rasa mudah apa dia tapak tangan bulan pertama raso di sarugo Allah bulan kedua Allah mulai raso di neraka Allah bulan ketiga Ampang kapan aku bulan keempat Allah banyak lagi rawe Allah bulan kelima Allah nama awak mamboco bulan selanjutnya maaflah selanjutnya Arambu wakaribo Ay namwa pulang malam wadayo Dirantang namu panjang lebungkin tabah jelo jelo Sikit lagi ulan hiburan lakapa
panjago jago matu Matola mangaku ala da coba yo nanyo jago ini kandalai malabai bari lai nyo juo satu orang tua kami yo dua di mongko Lala kami bari labaran sado ai takao di bari ladahi buran ni yo mola de agamo yo tanah kan banah lai na kami lai panyago pasanang hati di dalam dado ini irama di kami batu Batangan duduk Iolah di muka Danakan dana Di kebuninya La ilaha illallah nama lagunya La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Siapa yang menyebut La ilaha illallah tak kalah jasad dan berpisah dari nyawa Siapa yang menyebut La ilaha illallah tak kalah jasad dan berpisah dari nyawa Kepada sudah dijamin Allah hidupnya tenang di dalam surga tempatnya sudah dijamin Allah hidupnya tenang di dalam surga hidupnya tenang di dalam surga La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Kalimat itu adalah sakti wajib diimani di dalam hati Kalimat itu adalah sakti wajib diimani di dalam hati Tiada terpengaruh oleh duniawi itulah ia mukmin sejati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah dia mukmin sejati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah La ilaha illallah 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 La
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.